Malɛ kɛ run waŋ gua̱th nan cɛ wä bak thi̱n kä malɛ kɛ thiaŋ gua̱th nan cɛ wäär thi̱n walɛ cɛ thiaŋ thi̱n kɛ wäär gua̱th ni diaal kɔn dɔ̱ŋ ti yɛn thi̱n yɛn Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt Dupä la te kä Man Nuäär Diaal TV kä Kairo, ɣän tɛkɛ mi gɔaa mi gɔaa mi go̱o̱rä ba lar yɛ kiɛ. Tɛkɛ riet mi go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ ba yɛ lat system TV ni tin kɔn tin lät ala journalist tin te kä media Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ ɣöö mi kui̱ jɛ. Bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ luɔt ɛnan luɔt kɛ ɣɛ TV ɛ leŋu kä luɔt ɛnan luɔt kɛ ɛ pec ran ɛ la duundu. Go̱o̱rɛ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn banɛ kɛ da̱a̱k kiɛ dɔ̱ŋ banɛ kɛ liŋ kɛ ɣöö tämɛ kuɛ nɛy ti ŋuan kuɛ kɛ kuɛ wi̱diɛn kuɛ ya gääk wee ci raan ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ ŋum lot nɛmɛ jɛ kä ŋum lot nɛmɛ jɛ. Ɣän min go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bä lec yɛ walɛ go̱o̱rä jɛ bä yɛ lec ta̱a̱ TV ni mɛ nɛn yɛn ɛ ni mɛ naan ka̱n jɔc ni wäär runɛ. Ta̱a̱ gua̱a̱ luɔ̱k ni TV ni. Ta̱a̱ gua̱a̱ luɔ̱k ni TV ni kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba TV ni kɛnɛ pec ni nath. Ba kä da̱a̱k. Yɛn nɛy ti kɔn la followers kiɛ nɛy ti kɔn la guɔ̱ɔ̱rɛ Man Nuääri kɛɛliw. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia ta̱a̱ nan lät kɛ Man Nuääri TV. Bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ leŋu lät dee di. Kä bia mi nan lät kä pec ti kɔ̱kiɛn bä. Bia kɛ lɛn ŋa̱c bä bä kɛ lec yɛ kɛn diaal. Mi ciɛ jɛn i̱ yɔɔ dɔ̱ŋ ta̱a̱ nan lät kɛ pec nan dɔ̱ŋ ca wä lar rɔ. Dɔ̱ŋ ca gua̱n ɛ wä lar mi ciɛ jɛn lät kɛ jɛ mɔ. Kä bɛ lɔ wä bɛ raar kɛ jɛ bɛ la Nuääri ɣöö ta̱a̱ nan lät kɛ pec ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ kä kɔn cɛ tekɛ confusion mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi ca ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ lät kɛ TV ni kiɛ pecni ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ mi da̱a̱k kɛ jɛ. Ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn kɔn ɛ kɔn tekä media. Gɔaa kɔn kä media dan kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Te kɔn kɛ TV ni kä te kɔn kɛ pecni. Te kɔn kɛ pec ɛn a la ruac gatdan ni Dɛn Tɔŋ Dup thi̱n. Te kɔn kɛ pec ɛn la ruac gatdan ni Gatluak Cuɔrɛt thi̱n. Te kɔn kɛ pec ɛn la ruac Mama Mual diaal thi̱n. Te kɔn kɛ pec ɛn la ruac gatdan ni Cal Thol Diɛɛr thi̱n. Te kɔn kɛ pec ɛn la ruac nyadan ni Ruth ɛ Nyalel la ruac ɛ thi̱n. Kɛ Man Nuääri TV ɛn la ruac ɛ thi̱n kɔnɛ Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. Ɣän mi nɔŋä nɛmɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö palä rɔ̱dun piny agɔaa kɛ ɣöö yɛn i̱ yɔp bia liŋ. Cu duɔ̱ɔ̱r bi wä liŋ ɛ jiäk bi wä wee tɛm ya ya lan mi nanɛ biɛl kä Man Nuääri TV. I̱ jɛn ɛn i̱ wee ɛn ɛ go̱o̱r jɛ wä bɛ la clear. Bi raan ɛ liŋ agɔaa ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ kɛ TV ni. TV ɛn an la TV Man Nuäärä ba tuɔw inɛ kä TV nan ta̱a̱ thi̱n ɛ latdä thi̱n. Man Nuäärä ca jɛ gɔ̱r i̱ TV, Man Nuääri diaal TV. Man Nuääri diaal TV mi ciɛ jek ɛ ji̱ Nuäär. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Nuäärä kɛɛliw. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö TV puɔ̱nydɛ nɛy ti kɔn lä thi̱n bikɛ la journalist. Bikɛ la journalist lo̱ ciɛ ku gɔ̱r, lo̱ kä ni a gɔ̱r, kä ci wä kä TV, lo̱ ɛ Man Nuäärä TV, kiɛ ɛ Nuäär TV, ɛ Naath TV, ɛ whatever TV, mi ca gɔ̱r TV kɛɛliw. Bia ŋa̱c ɣöö TV mɔ, ɛ TV mi lä ni jɛn ɛ la journalist, nɛy ti kɔn lä thi̱n bikɛ lä la journalist. Journalist pua̱nykiɛn, ca bi la ni personal mi la dunan kɔn Nuäärä kärɔ̱diɛn. A wä lɔcdun ɛ gɔaa mi lat mɛ wal. Ca bi la ni dunan kärɔ̱dan kɔn Nuääri i̱ ɣöö jɛ nan la dunan. Kɛ ɣöö ɛ TV mi ruac kɛ thok Nuäärä. Ciɛ jɛ nan ba la ni. Ba nyin Central Equatoria, nyin Bahr el Ghazal, Western Nuer, Greater Upper Nile kɛɛliw, Greater Equatoria kɛɛliw, Greater Bahr el Ghazal kɛɛliw, Uganda, East Africa kɛɛliw, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ nɛy tin diaal kɔn ca lät kä TV ni ci ma wä Man Nuäär diaal TV. Kɛ nɛy kɔn ca lät kä TV ni kɛn diaal ba news diaal ɛ tɔ̱ ti la nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ba kɛ lat thi̱n ɛ kɛn. Mi thil wen ɛnɛ kui̱ mɛ ɛ kui̱ ŋa, kui̱ mɛ ɛ kui̱ ŋa. No. Kä TV mi ciɛ nɛn ca gɔ̱r TV kɛɛliw nɛy tɔ̱ lät kɛ la journalist. Lo̱ ciɛ gɔ̱r, kä ni a gɔ̱r, bia ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ kä ti kɔn lät thi̱n kɛ TV kɛ nɛy tɔ̱ kɛ journalist. Mi ci kä jiɛ, kä ji̱ ram mi la guur kɛ. Bia ŋa̱c ɛ wen walɛ bikɛ ruac kɛ news ti te ni kä Western Bahr el Ghazal, bikɛ ruac kɛ news ti te ni kä Western Equatoria, ruac kɛ ti te kä Western Nuer, Central, kɛn diaal tɔ̱, bikɛ ruac kä ti nyin Asia, ruac kä nyin Europe, as well North America, Australia. Anyway, kä journalist diaal tɔ̱ kɛn ɛ tɔ̱ ca nyin kɛn gɔ̱r TV tɔ̱. Kɛ kɛn kɔn bikɛ lät thi̱n inɔ. Mi guuri kɛ bikɛ ŋa̱c wen ɛnɛ bi news mi la duŋ Nuääri liŋ thi̱n, bi news mi la duŋ Ja̱a̱ŋ liŋ thi̱n, bi news mi la duŋ Nyam Nyam liŋ thi̱n, bi duŋ Tɛ̈r liŋ rɛydɛ, bi ŋa̱t duŋ ŋa̱t liŋ rɛydɛ, amäni gua̱n Tɛ̈r Nuääri te nyin kɛ diaal tekɛ thi̱n. Ɛ mi cɛ gɔ̱r TB nɔmɔ kä Nuäär kɛɛliw kiɛ kä TB wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ciɛ ji̱ cɛ gɔ̱r TB tin kɔn ɛ lat kɛ thi̱n kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti ci ma personal mi la dhɔr mi la nyin ku ji̱ raan nɔ. Nɔmɔ a wä lɔcdun kɛ ɣöö ɛn täämɛ tɛkɛ nɛy ti mi cä ruac ɛn täämɛ kä TB mɛ. Latdä tin kɔ̱kiɛn kɔn ti la news wecdun dɔ̱diɛn. La guɛc kɛ jɛ ciɛ dɔ̱ŋ cä nyin Nuäärä cä kɛ päl. Cä cuŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la Nuäärä nɔ ciɛ jɛn dan luɔt kɛn nɔ. Bia ŋa̱c ɣöö latdä ɛn gua̱a̱mɛ lo̱c ca gɔ̱r journalist kä kanɛ gɔ̱r kä latdä kä TB. Bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ ɣän journalist mi lat ni nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɛ duɔl latdä jɛ mani gua̱n tɛ̈r ɛ ɣän. Ba duun ɛ lat kɛ ɣöö ba bi liŋ ɛ nɛy ti kɔn la nɛɛkä ruacɛ kɛ thokdiɛn. Ɛn nɔ kä ram mi dɔ̱diɛn mi a te kä Nuäär TV ni, ram mi te kä Naath TV, ram mi te kä Wä TV, Al Jazeera TV, South Sudan TV, Ethiopia TV, as well Egyptian TV. A ram mi ruac bɛ tin diaal kɔn te wi̱i̱ kɛɛliw bɛ kɛ lat kɛn diaal nyin wec muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ɛ jia̱a̱p bi ta̱a̱ TV yɛn nɛy tin diaal kɔn guɔ̱rɛ TV ni diaal tuɔɔk ni kä Manuɛri TV. Gat gua̱a̱r lɛn ŋäthɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛ TV dan. Go̱o̱r nɛ yɛ gɔaa ɣöö Manuɛri TV mi wä kɔn wä support kɔn Nuɛri gɔaa. Manuɛri TV ci nɛy go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ la mat mi bi däk piny. Go̱o̱r nɛ ini ɣöö nɛnɛ ba jɛ naŋ bɛ la TV Nuɛrä. TV mɔ ti thi̱n bä mi ciɛ gɔ̱r TV. Go̱o̱rɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ biɛ naŋ bɛ la TV Nuɛrä, bɛ la TV Jinubni, bɛ la TV wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɔmɔ ɛ luɔt kä ɣöö nɛnɛ kä yɛn nɛy tin kɔn guɔ̱ɔ̱rä kɔ kä TV ni kɔ diaal kɔn ruac nɛy thi̱n. Da̱a̱kɛ kɛ kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ human right kɛ nɛy tin kɔn la activist. Ram mi la journalist ni ciaŋ mi nanɛ la thuɔ̱k cɛ ya nyuuth ɛ nɛy ti kɔn lat ɛ news kiɛn. La wi̱i̱ ŋa̱c kä ruaadu ji̱ ram nan lat kɛ news ni ruac ram nan ruac. Ji̱ ram nan kukɛ lɛ liŋ bi wee nɛmɛ cɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ, nɛmɛ cɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ, nɛmɛ cɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ ca jiäk kä TV mɛn. Ɛn nɔmɔ bi kɛ wä jiɛ mäni mi dɔ̱ŋ ci dee ŋa̱c. Mi la duŋ gua̱n tɛ̈r biɛ bi jɛ bi mi la duŋ gua̱n ram ci ma jiɛ tɛ̈r kɛ ji̱ biɛ bi nyɔc jɛ biɛ jiäk kä ŋa biɛ jiäk kä journalist. Tin kɔn ruac kä TV ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ci ma Manuɛri TV. Nɔmɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p TV ni kä nɛy tin kɔn lät kɛ TV ni diaal ni kä TV ni kɔn kɔn Nuääri ti ɛ gɔ̱rä TV. Ɛ wä ni kä TV ni kɔn la nɛn i̱ gööl biɛ ŋa̱c ɣöö ti kɔn lat kɛ thi̱n ɛ yɛn diaal lät thi̱n tɔ̱ kɛ journalist kɛn diaal. Lo̱c ciɛ gɔ̱r kä kän yɛ gɔ̱r ɛ ji̱ journalist kɛ ruac kä TV. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p TV ni. Yom mi wa ben kä duɔ̱ɔ̱p nɛn tin kɔn ruac kɛ pec ti ruac ɛ lɛ activist. Bi gatdan ni den tɔŋ duɔ̱p biɛ jiɛ ruac nan latdɛ. Nyuuthɛ ni naath ɣöö nɛnɛ mi latkɛ kä kɔn ɛn nɛy ti tin la ji̱ thieekädan kiɛ ciɛ manädan. Ni ja̱a̱ŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Kɔn dee kɔn nɛmɛ lɛl, dee kɔn nɛmɛ lɛl a ram mi lät kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ nyuɔ̱th mi nanɛ dee latdɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nanɛ dee jiäkni jɛ ɛn walɛ. Inɔ kä Gatluak Riak kä Nuäär ɛ kɛl min tekɛ den tɔŋ dup cualɛ motivation and awareness. Bɛ yɛ bi la̱r mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛn tääm bäth ko̱o̱t dɛŋ la jiök kɔn ɛ ɣöö news ɛ ti go̱r kɛ piny kɛ galamdu. Bikɛ wä ŋa̱c gaar kä kɔn lanɛ rɔɔdan ɛnɛ banɛ mi go̱r kɔn ɛ banɛ jɛ. Inɔ kä Gatluak Riak. Inɔ kä Cal Thol Diɛɛr. Inɔ kä Mama Mual Diaal. Inɔ kä Ruth Anyalel. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bi Nuääri ba gɔɔy naan tekɛ kɛn tämɛ ba jiääk kɛn. Run mi wanɛ gɔɔydan ɣöö ji̱ bi ŋut teti bɛ duɔth kä ŋa̱a̱ni bɛ duɔth kä TV ni. Ŋot kɛ kä TV ni, TV ni ka rɛydɛ ka ruac ɛ wanɛ mɔ. Tekɛ lɛ tawali la tekɛ ruac kɛ journalist ruac ni kɛn. Ala journalist jɛ nɛ siasa. Ciɛ ram mi cä ŋuɔ̱k ni thi̱n a ko̱r cäŋ lo̱k jɛ a ko̱r mɔ cä yɛ ŋuɔ̱k thi̱n. Bɛ la̱t ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi biɛ wä liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱m nanan mi ciɛ dee ma liŋ kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱m. Ciɛ mi la ruacɛ kä yiëë wanɛ mi thilɛ mi news mi cä report la no̱ŋ kä yiëë kɛ ɣöö nɛnɛ bia kä bɛ liŋ. Mi wi̱i̱ kɛ wä liŋ i̱ yɔɔ kä tɔ cä lat tɔ ti cia wä liŋ tɔ. Bi Cal Thol Diɛɛr ruac thi̱n, bi Gatluak Riak ruac thi̱n, bi wur mi la cuali den tɔŋ dup ruac thi̱n, bi Mama Mual Diaal ruac thi̱n, bi Ruth Anyalel ruac thi̱n. Kä tɔ rɔ la na lat kɛn kɛ ciak bi jiäk kɔn i̱ kɔn ruac kä TV ni. Bi nɛy kɛ bɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi ruac kɛ nɛy kɛ luɔk mi dɔ̱diɛn mi ruac kɛ nɛy kɛ kɛ ɣöö ci nɛy ben la journalist ti ruac kä TV ni. Kuɛ nyin wä ya gɔ̱rä TV. Kuɛ yɔm mi ca yi gɔ̱rä TV journalist na ruac kɛ jɛ mi wee kään wi̱i̱ naŋ kɛ ta̱a̱ na nɔŋ naŋ kɛ jɛ nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ thuɔ̱k ɛn tämɛ wä ba la̱r yɛ ɛn tämɛ nhiamdun kɛ ɣöö biɛ ku liŋ jɛ na lɛ rɔɔn ɛmɔ ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö mi lät nɛy ji̱ kɛ jɛ ciɛ bi liŋ kɛ jɛ biɛ liŋ ɛnan ɛlɔ̱ŋ mi ki̱n yɛ liŋ ɛn gɔaa di̱t in nuɛɛn. Biɛ go̱o̱r ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ Bi nɛy luäŋ kɛ mi dääk nɛy dääk ni nɛy kɛ nɛy tin kɔn ti la activist. Gari kɛɛl kɛ Ruth Anyalel kɛ activist. Kɔn nɛy ti kɛ kɔn journalist. Activist nan la duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ dɛɛr a bɛ ŋuɔ president. Kä ŋuɔ jɛ nɛy tin kɔn la ji̱ wee ram nan la mi jiääk ɛn tämɛ bɛ ŋuɔ jɛ bɛ jiö mi lät in tämɛ ciɛ thuɔ̱k. Nɛy ɛ tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ti Galuk thi̱n, kɛ nɛy ti kɔn te Dɛn Tɔŋ Duɔ̱p thi̱n, te Cal Thol diɛl thi̱n, Mama Mual diɛl thi̱n kɛ Ruth Anyalel. Ruth Anyalel puɔ̱nydɛ nyimandan kä nyadan mi gɔaa mi la ruac ɛ ran human right. Lät kɛn tɛm bɛ ŋuɔk kä ji̱ human right. Tɔ̱tɔ̱ mi no̱o̱ŋä kɛ go̱o̱rä yɛ wänɛ nɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn la guɔ̱ɔ̱r nɛy bia guur nan guur yɛn nɛy. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö ram mɛ mi ruac ɛn walɛ ɛŋa ɛ lätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛndiɛn. Biɛl jɔa walɛ mi ruac ɛ kä TV man Nuäärä ɛ journalist bi ŋä guɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c ɛ ɣöö lat kɔn ɛ lat ɛ kɛ nyin journalist ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ba report. Bi ŋä guɔ̱ɔ̱r bia ŋa̱c tɛɛkɛ mia̱ bi jiäk thi̱n mi bi mat kɛ ti kɔn lat kɛ gaari. Kɛ mi bi wä jiäm bä lat kɛ lok mi dɔ̱diɛn mi ci ma lok mi nan dɔ̱ŋ tekɛ gaari. Kɛ ɣöö ɛ ɣän ram mi cä rɔɔdɛ la kä TV. Inɔ kä Naath TV, kä Nuäär TV, kä ŋu, ɛn TV mi ci nɛn ca gɔr TV. Kɛ tɔ diaal tɔ̱ lukɛ dak kɛɛliw bɛ ben ɛ kɛɛl. Mi cäŋ kui̱ ɣän nɛn yɔk wɛ ruac kɛ nyin activist kɔn ruac kɛ gaari. Tin lat kɛ ŋuɔ̱k kɛ jɛ president wen ɛmɛ ciɛ lɛl ni ci nɛmɛ lɛl nɛn cɛ gɔaa kɛ naath wetdä nɛy nɛmɛ ti yɛ lat. Anɛ mɔ cɛ wä mac ni gaari. Ciɛ lat anɛ mɔ. Lat a bi nɛy ɛ lat kɛ lat na ya lat jɛ gaari lat nɛy kɛ thiek kɛ nyin gaani. Tekɛ kɛ lukɛ dɔ̱diɛn. Cɛ rɛ kɛ lukɛ dɔktori kɛnɛ ji̱ pay naan. Mi ci wek guiy kɛ a kɛl. Kä tɛɛkɛ dup ti kop gööl ila wäkɛ däk piny thi̱n. Kɛ ɣöö yɔ ba pay naan wä luɔc yio̱o̱ni kä ba dɔktor ba luɔc jua̱thni. Mäni kɔn i̱ yɔ mi wä nɛy wä ba activist ba lu ala activist mi la ni mi nan ni nɛn ɛn tämɛ bɛ ŋuɔk kuäär ba journalist ba wä luk kɛ lukdɛ mi dɔ̱diɛn mi te thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Te ti nyuɔthɛ kä yɛn walɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci followers nɛy ti kɔn guɔ̱ɔ̱rɛ kɔ kä gua̱thni kɔ diaal. Cɛ tɛ confusion mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A ɣän ni nɛnɛ mi dɔ̱ŋ tɛɛkɛ thiey kiɛ dɔ̱ŋ tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛɛ mi go̱o̱ri gua̱a̱mɔ. Bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi biɛ lar bä mi naan ɛn min latdä. Ba cu gäk ba bi nyuɔ̱th ni yɛ yɛn i̱ wäärun kän yɛn inɛn kä TV. Bia ŋa̱c ɣöö ta̱a̱ dääk kä ta̱a̱ dääk kä activist ni kɛnɛ nɛy ti kɔn la journalist. Jɔ̱ŋ gua̱a̱th ta̱a̱ luɔ̱k ni thi̱n ɛ walɛ mi ta̱a̱ thi̱n. Ti ti̱i̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bɛ kɛ ɣä raar. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi bä rɔ ga̱a̱r raar kä bia duɔth kɛ mal. Mi tɛɛkɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri wä dɔ̱ŋ diri lar. Run bä ben kɛ wä kit thiaŋ mi dɔ̱ŋ ciɛ kɛ thaak diɔ̱k. Ban bi jiɛ kä bä bi ruac kä bi mi naan ɛ dɔ̱ŋ go̱o̱ri bä wä bi lat bi ŋuɔ̱t kɛ mi lat i̱ jɛ. Kɛ ner yɛ yɛ Nuäär bay kɛɛliw min dɔ̱diɛn ɛ naan dɔ̱ŋ dee kam yɛ. Yɛ Nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö kɔn gaa päl nɛ ca lar. Ca lar kä kɔn Nuääri go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ banɛ guic. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ kɛ ɣöö kɔn la kɔn ɛ diɛɛr kɛ mi banɛ ra̱w kɛ mi yɔɔk kɛ wä ki̱tdɛ mi wɛ wä cop. Ba kɔn wä nyan. Ji̱ raan mi tɛɛkɛ mi go̱o̱ri wä bi la̱t. Mi go̱o̱ri wä bi la̱t. Mi jiääk mi go̱o̱ri wä bi, mi ci lo̱k mi go̱o̱ri jɛ bi ɛ la̱t. Cia rɛw wi̱cɛ. Cia rɛw wi̱cɛ. La nyuuthi ni jɛ naath ɛmääth bi luc jɔk. Bi wä ruac kɛ talapon ciek ɛmɛ ruac ɛmɛn tämɛ ma mi wanɛ mɛn tɛtɛ nyuɔth yɛ. Mi wi̱i̱ ŋä wä go̱o̱ri yɔ talapon ciɛ tɛ ram mi go̱o̱rɛ wä ba jiö. Mi nanɛ la̱t kɛ kä Nuääri jɛ mɛn ni jiääk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ba wä la̱r jɛ kɛ talapon. Yeah, of course. Luth, of course. Ma journalist, lan mi jiääk. Lan mi bɛc bɛc, ciɛ lan mi gɔaa kucɛ, ram mi jiääk, journalist, lan mi jiääk. Lakin tɛ nɛy ti ca jɛ ŋäcɛ kɛn. A ɣän i̱ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɔn wuni cuɔn a li̱p kɛ lëëp. Ji̱n mi ji̱n TV, mi ji̱n TV cu li̱p kɛ lëëp. Go̱rɛ gɔaa wunɛ nɛ, gua̱a̱r banɛ mi biɛ go̱r tëëkɛ dun mi bi lar. Lär yɛ ram nan bi lat mɔ bɛ wä lat. Kɔn in tämɛ kɔn in kɔn nɔŋ tekä ma Nuääri Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. La wee jiɛn bɛ wä ruac yɔ mi go̱o̱ri jɛ wee tɛm bɛ lat mi la activist la bɛ wä lat kɛ nyin activist tin kɔn lat kɛ. Ɛ gaari bɛ jiɛn kä TV ma Nuääri bɛ wä lat. Kä a ka̱n mi la cuali Gɔɔk kui̱ ruac, Isaac Gɔɔk kui̱ ruac. Bɛ wä lat thi̱n mi nan ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ min go̱o̱rɛ bi Nuääri jɛ liŋ ɛ gɔaa. Bɛ wä lat thi̱n män ɣän mi wa̱i̱ go̱o̱r bä wen ɛ nɛ ɣän. Tɛkɛ mi bä lat bä gaaw thi̱n ɛlɔ̱ŋ kiɛ bä nyuɔ̱th na ciɛ ta̱a̱n a la gaari jɛ a nyuuth naath. Bä journalist bä ba̱ny ni wi̱i̱ kuëër thɔŋ mi̱n kä ma Nuäär. Bä jiɛn bä wä kä pecdä mi naan ca gɔ̱r kɛ ciötdä. Bä yɛ wä jiök wä mi lät yɛn ɛ jɛ mɛn jiäkä kɛ kɔn. Rɛwdɛ wä nɛnɛ kɔn. Ca jɛ lar mëëdan cäŋ ni Yecu nɛɛkɛ tëë kɔn tëë luɔny kɛ tëë thuɔl kɛ thol boni, tëë kɔn tëë thuɔl kɛ thol boni kɛn. Mëë cikɛ ben, mëë ci ram mëë cikɛ ben kä Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ thiec wen ɛ ya jiön ɛnɛ. Kä kuäär bi nɛy, ɛŋu bi nɛy ɛ lɛl ɔ kɔn kɛ kɔn thuɔl thol bokä? Cuɛ wee cuɔrɛ na gɔny kɛ cak cak kä cuɔrɛ mi ka̱n ka̱m yɛ mat thul. Mi ka̱n la̱r yɛ cuɔr jɛ mat thul. Kɔn mi ci tekɛ kɔn kɔn nuääri cuɔnɛ du raaradiɛn mi la ciaŋ raaradiɛn cuɔnɛ jɛ nɔŋ ciaŋädan. Canɛ mi naan ɛ go̱o̱r kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan dan canɛ bi jɛ. Ɣän biɛl jɔak mi cä jiääk ɛ ta̱a̱ kɛ ta̱a̱dä. Cu wä guɔ̱ɔ̱rä kä cu wiee kɛ ciötdä. Go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱m mi bi ŋä luäŋ kɛ jɛ ɛ ɣöö bi ŋä juɔc raar kɛ jɛ kɛn ciaŋ amɛ jiääk ɛmɔ kɛ jɛ rɛy nuäärä. Kä mi guic yiëë ɣöö dee yi liŋ kɛ jɛ go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱m bi ŋä lo̱c nyɔk luec rɛy nuäärä kɛ jɛ. Kɛ kɛn duk da̱a̱r rɛw ti kɔn la liŋ naath ti la lua̱ŋ kɛ naath kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. A jɛn ɣöö raan biɛ dhil juɔc mi ciɛ guic cɛ ji̱ liŋ ɣöö rɛy community rɛy dhɔaarun cɛ ji̱ liŋ kɛ ɣöö nɛnɛ ma dee yɛ ruac kɛ jɛ kɛ mal. Mi cɛ lo̱o̱ mal puɔ̱nydɛ biɛ juɔc raar amäth. Kä mi nhɔk ɛ mal biɛ jiö luny rɛy dhɔaaran banɛ bi tekɛ mal banɛ riɛk na la riɛkdan banɛ ben guic. Kɔn go̱o̱nɛ ni jɛ ɣöö nɛy ti ci kään ɛ la ɣöö ci bä kä kɔn ti göö ca riɛk ca jɛ nɛn ɛ kɛn kä kɔn. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö bikɛ tɛy. Bikɛ tɛy. Lakin banɛ kɛ juɔc kɛɛl kɛ jɛn mɔ banɛ juɔc yɛ. Kä mi ki nhɔakɛ yɛ ram mi nhɔk kɔn a bee cuɔn ram mi bee kɛ kɔn mi cuɔn jɛ lo̱k. Whether yɛn yɛ na näk yɛ ŋu lɛl ɛmɔ cɛ wä jiɛ mɔ näk na dɔŋ cɛ lɛ wä jiɛ la wä lɔar. Bɛ wä luc ni rɛydan kä te ni diaal ku yɛn ŋɛn te mɔ jäl kɛ raŋdan dɔ cɛ lat kɛ kɔn jiɛ kɛn bi luc ni rɛydan. Ɛ ɣän nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn in dee nyuɔth yɛ määth. Irun banɛ rɔ̱dan nyɔk mi jɛ kɔn. Bärɛ gaar raar kä kɛn kɔn bap nyuɔth yɛ. Wä gaat kɔn tin gɔw tin la activist. Yɛn followers diaal guɔ̱ɔ̱rɛ kɛ activist bia kɛ liŋ ŋuɔ̱t ɛ bä yɔw nɛ ben kɔn journalist bia nɛ guɔ̱ɔ̱r bä kɛ nyin journalist. Tin kɔn la nɛ kɛ la journalist bia news kɔn la nɛ kɛ bia kɛ liŋ. Tɛk ti bia liŋ kä kɔt ti ci nɛy kɛ ɣöö nööni raar gua̱a̱r dɔ̱diɛn bi nɛy kɛ wä mathin. Cärɛ mi tɛk ti la liŋ yɛn ŋɛn tämɛ kä gaari bakɛ bi nyɔk mathin. Bia kɛ liŋ kä Aidha Gɔɔk, bia kɛ liŋ kä Dɛn Tɔaŋ, bia kɛ liŋ kä Galuk Rɛt, bia kɛ liŋ kä Mama Mual Diaal, bia kɛ liŋ kä Ruth Anyalil, bia kɛ liŋ kä dämana ni Cal Thol Diɛɛr. Tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱ bia kɛ liŋ kɛn diaal kullu. Mi wiaa kɛ wä liŋ tɔ̱tɔ̱ ŋot ɛ gɔw kä kɛ nuääri kɛ kɛn kɔn go̱o̱n nɛy kɛ. Lakin ci nɛy kɛ bi lat yɛ bia kɛ liŋ kä gaari. Kɔn nɛy kɔn la TV ni diaal cia kɛ bi mëë liŋ bi nɛy lat ni ɣöö nɛnɛ ci nɛmɛ tuɔɔk gua̱a̱mɛ ca lat inɛ ca lar inɛ ci nɛmɛ lɛl inɛ ca lar a kuäär ni Kiir ca lar a kuäär iŋa cɛ tuɔɔk kui̱ mɛ cɛ tuɔɔk inɛ. Bäth. Journalist tëëkɛ tia̱ cɛ bi cop nɛ tëë tia̱ ca cop nɛ tia̱ kɛn yɛn ɛ ŋa̱cnɛ. Journalist ca wɛk kä nyin dee ni. Kɛl mɛ kɛn yɛn ɛ ŋa̱c yɛn nuääri. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn nɔŋ ciɛ ti kɛn yɛr lath kä ɣöö nɛy wä rual kɛ naath kɛl kä media. Nyin dee ni mi ca kɛ juɔc ɛ cikɛ yiëëth kɛ naath. Mi ci kɛ lat ji̱n puɔ̱ny ji̱n journalist mi ɛ gua̱a̱m mi lua̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ji̱ thi̱n ɛ ci ta̱a̱ nan ya juɔc ni dee ni ɛ ciɛ wä lat kiɛ ca näk ni kɛ ciɛ wä lat. Kɛ gua̱a̱thdɛ ni kɛɛliw ni kɛ ta̱a̱ nan ya tɛɛr jɛ ko̱r. Ya ba i̱ kä ba inä. Ɛ jɛn ɛ kui̱ yɛn lɛn ɛ nak kɛn kɛ way ɛ bo̱rɛ dan mëëdan kä duun South Sudan. Ɛ kɛn wen ɛn ɛ ma tëë lätdɛ mëëdan ma ya go̱o̱r ɛ kɛn kanɛ ka̱m jɛ wee wä lɛn thi̱n ɛ gua̱a̱m. Kɔn mi ci rot wä yuɔr kä lat mi ci ma latdu. Gat guul a go̱o̱r ni wä duŋ ka̱n i̱ dieth. Journalist tekɛ dupkiɛn ti jäl kɛ kɛ jal kɛn wi̱c kɔɔk kɛ kɛn. Bi ruac la journalist ŋi̱i̱c duɔ̱ɔ̱p nan wek kɛ ji̱. Bi activist tin kɔn lar kɛ kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wen ɛmɛ lat kɛ ŋak ɛ kac. Bikɛ yo̱o̱ jiäk kɛn kɔn ɛ kuɛn kɛ ji̱ kä gaat kɔn. Kɔn ɛ ti jäl kɛ muɔl muɔl la nɛ ŋuak kɛ muɔl muɔl ti bi kulɛ wä miɛr kɛ thi̱n. Go̱o̱r nɛ biakä ŋa̱c ɛ wä miɛr yɛn kɛ thi̱n. Kɛ ti kɔn la nɛy kɛ. Kä bi ti kɔ̱kiɛn bikɛ bi liŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn dee lɛr yɛ gaat Nuäär ba̱a̱y. Bia tekɛ mal banɛ jek run kɛ gua̱a̱k bi ɣɔɔdan ba niuthkun ba kam yɛ run. Ba bi la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ buɔt ɛ gua̱a̱k luɔ̱ɔ̱kni dääkä activist ni kɛnɛ journalist. Journalist ɛ la̱t mi jiäk ni jɛn kä kɛn lät ɛ diaal ɛ tɔ gɔaa ni activist. Gɔaa ni activist ɛn an ruac gaat kɔn diaal ɛ kɔn thi̱n kɛ man ɛ kɔn ɛ kɔn. Journalist ɛmɛ tekɛ ti bi̱i̱ni nɛy thi̱n ti. Kuni lat kɛ yuɔ̱ɔ̱r. Lat kɛ kä kɛ yuɔ̱ɔ̱r kɛ nyin kɛ mi nɛn yɛn kɛ nɛmɛ rual ni te nɛy kɛ media ni kɔn journalist kɔn ruac kɛ TV ɛn ɛ TV. Jal jɛ yuɔ̱ɔ̱r. Kɔn wi̱i̱ ɔ kän kin yɛ yuɔ̱ɔ̱r ɛ ko̱o̱r ɛ gɔaa bi pɛrɛ idɛ. Jɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee nyuɔ̱th yɛ bia tekɛ mal. A Kuoth Nhial a poth yɛ kä Kuoth Nuäär a poth yɛ. Kä Nuäär jäl kɛɛl. Lanɛ jɛ ɣöö Nuäär man ɛ rɔ̱dan. Man ɛ rɔ̱dan banɛ mi nan go̱o̱r kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan. Banɛ jɛ. Ɣän cäŋ na yɛ kɔŋ jiök ɣän ɛnɛ. Kɔn ca na juɔc dɔɔr in täämɛ ni la juɔc kɛ kɔn dɔɔr kulɛ wä kiɛt ba kɔn joc. Muɔc ŋä kɛ yat gat rɔ tɔ̱a̱ŋ. Ba kɔn joc. Ɛŋu canɛ rɔ̱dan go̱r wen ɛnɛ kɔn banɛ bi na nyuurä. Cɛ kɔn thiec cäŋ yɛ ga kɔn Nuääri mɛ ga tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn ba. Thilɛ nɛy ti nyuuri bakɛ kulɛ dɛy riak bakɛ nyuɔ̱th ɣöö duɔ̱ɔ̱p nan bia tɛɛr ɛ ko̱r jɛ mɛn. Kɔn nyuɔ̱ɔ̱nɛ guɔ̱n rɔ̱dan ɛ ɣöö banɛ nyuur. Nuäär community ciɛ Nuäär nan ci rɔɔdɛ jɛ a nyuur mi ko̱r mi ba tɛr bɛ na jiök ko̱r mi tɛr ni jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ bi gat ba ko̱r tɛr duɔ̱ɔ̱p ŋa̱c kä mi ciɛ ko̱r mi ba tɛr ma kä ba gat jiök yiec kuɔr li̱w. Ba duɔ̱ɔ̱p nan ba tɛr ko̱r ba lɛ jiɛ ba ci na nyuur kɛ nɛy ti nyuur rɔ kɛ kɛn kɔn bi kul tekɛ cap mi ba kul lɛ lat nan ba lat kɛ. Ga kɔn bi nɛy la läri nɛy gar kɔn nɛy kɔn la journalist. Bi nɛy bi jiök nɛy bi raw nɛn kɛ bɛ. Kä bɛ ra ci jɛ mɛ kua̱r lar yɛ mɛ. Thank you, banɛ jɛ kɛ gua̱a̱th bi ben run. Ɛn ɛ ta̱yɛ mal.